da se ne budu hrebr zbogu koga koga. Ej, si lopal bližu stopu. Sve si dobro. Ok, bole. Vaj, pa ti si vezi kumono. Ja, ja. Te penal, kaj? Vez si zaveži kumono, Peter. Bole. Brez, brez izživljanja, za vsaka baš en udar. Odlično. Hvala bližim, če hvala bližim. Kaj bojamo, stavljamo se. Začenjo, vsi bojo trepeni. To je ima. Lepa. Polno. Polno. Polno se je